بوليسي عاملين فيهم الرب وتصب. انا عندي وليد اختي جا حارق، مات في الطليان بيه بخمسه، يرقدوا لبرا، كرش ما يسبعوهاش. في النهار هم قاعدين يدوروا يسرقوا les portefeuilles، téléphones portables، وفي الليل يحوسوا وين يرقدوا. ويقول لك les Algériens sont tous comme ça. L'Algérie n'est pas comme ça. الحمد لله، on est riche, on a un pays تاع البترول 4 fois et demi plus grand que la France. وكي نشوفوا الحراقه دوما لنا بهدلوا بينا، السرقه، les arrache الشناس اللي نحيوهم، les téléphones portables يديوهم، les sacs à main يخطفوهم. ويقول لك la France elle est raciste. Elle n'est pas raciste, la France. سامحيني، يكون في البلاد احنا عندنا يسرقوا les sacs كيما كان يحطوهم 5 ans، 8 ans de prison. On n'a pas vu احنا un Français il vole le téléphone portable ولا ينحي une chaîne تاع مراة ولا يرقدوا لبرا في الكرتونه. احنا يجيونا les ingénieurs l'Algérie، يجيونا des coopérants techniques. احنا هنا روحي تشوفي عاملين حاله، عايشين بالسرقه. تروحي ال commissariat، Algérien, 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 Algérien. بهدلوا بينا في البلاد. انا ça fait 45 ans je suis en France، بس عندي نهار بعام. يا ريت تروح لبلادي، ما نخبيش عليك، يا ريت نروح لبلادي. 45 ans je suis là، ولادي sont nationalité française، يقول لك maman, on se sent plus algérien que français.